Mejuah-juah senina ras turang si kelengi kami bas Tuhan Yesus. Tek kami enggo sikap kita kerina i bas jabuta sekalak-sekalak guna megiken Kata Dibata. Ras kami yakin kita kerinana lit i bas sikap tetap nehken penyembahen man Tuhan. Mari dagena senina ras turang, i bas kita megiken Kata Dibata, sipindo pimpinen Kesah Si Badia, gelah ia erdahin i bas kita banci kari siangkai Kata Dibata enda. Mari ras kita ertoto. Ermengkah ate kami, Tuhan Dibata, kami tetap iarak-arakNdu, Kam tetap nampati i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. O Dibata, bujur Kam mereken kami gegeh, kesempaten i bas berngi wari enda. Ate kami erbahan PJJ, aminna pe i bas jabu kami denga masing-masing, tapi labo nguraki gegeh si iberekenNdu nandangi kami. Labo erbahanca kami la ermeriah ukur ndalanken PJJ kami, tapi tuhu ergiah-giah ukur kami. E maka Bapa, i bas paksa enda ipindo kami penampatNdu, KesahNdu si Badia erdahin i bas jabu kami sekalak-sekalak, i bas diri kami pribadi lepas pribadi, terlebih-lebih pe i bas kemahenNdu, gelah ngasup nuriken Kata Dibata, banci radu ras kami ngangkaisa ras ndalankensa i bas kegeluhen kami. Kam ulu kepentaren Tuhan, ajari kal kami, maka ola kami papak. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta sekali enda ibuat i bas Perbahanen Rasul 19, ayat 23 seh 29. Mari ras kita megisa ras ngogekensa, nina bagenda. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia, labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Idahi Paulus atena ku tengah-tengah jelma si nterem e. Ya, seh jenda saja Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta. Sekali nari kataken kami syalom man banta. Perpulungen ni Tuhan, bas kegeluhenta enda memang harus lit usaha ta me kin, sebab kita enggo ilengkapi Dibata talenta si harus ikembangken kita, gelah geluhta erguna ras ngenanami kiniulin. Si oge ndai i bas Pustaka Si Badia, maka ituriken i je kerna sekalak pengusaha, gelarna Demetrius. Usahana e me erban patung-patung i bas pirak nari. Patung-patung si ibahanna e me patung Dewi Artemis, bage pe patung rumah pertoton Dewi Artemis. Arah usahana enda ia ndatken keuntungen. Ya, memang bage kin seharusna adi lit usahanta, tentu litlah untungna, adi rugi, e man pengadin saja usaha e bage. Adi si iarapken kita selain nampati kalak si deban, tentuna pe mereken keuntungen man banta, gelah arah e tercukupi keperlunta, bage pe nampati kalak si deban arah pemereta. Erkiteken sieteh pemereta e pe merupaken pemere Dibata ka nge. Untung usahata si gejapken e merupaken pasu-pasu Dibata. Demetrius enda memang enggo nggejapken uga keuntungen arah dahinna ndai, janah usahana e pe cukup maju, maka lit nge piga-piga si erdahinna. Bas sada usaha memang megati ka kal nge lit naik turunna, e pe harus idah bahwa usaha enda banci jadi erkiteken situasi si terjadi i doni enda, bahkan banci ka ia gulung tikar. E maka situasi si jadi bas kegeluhen, e pe banci menentuken apakah usaha e terus erdalan ntah lang. Bas usaha Demetrius, erkiteken lit pemberitaan Berita Si Meriah si ilakoken Paulus ras teman-temanna, iakap Demetrius enda jadi ancamen. Ya, pemberitaan dalan kegeluhen si iberitaken rasul-rasul, tapi Paulus ras teman-temanna ndai, jadi ancamen akapna, erbahanca akapna lanai lako patung-patung e. Situhuna Paulus labo ngatakensa patungndu ena la pas, labo bage nina. Paksa e Paulus ras teman-temanna nuriken kerna dalan kegeluhen ning kami ndai. Jadi, adi iturikenna kerna dalan kegeluhen, tentu ikatakenna si benar, maka Dibata saja ngenca man sembahen. Arah pemberitaan Paulus enda, melala kalak lanai nukur patung si bahan Demetrius enda. Baik patung Dewi Artemis bage pe patung rumah pertotonna, lanai itukurna. Nah, erkiteken si e, ya, enggo bagi kata ndai merasa terancam ia, nandangi ceda kap e perusahaanku e atena, nandangi lanai lit pemasukenku atena. Ia i bas mempertahanken gelah tetap berlanjut perusahaan enda, ibahanna cara si la pas. Lang adi secara pribadi labo lit kai pe nina Paulus kerna usahana enda. E maka, erkiteken merasa terancam Demetrius enda, ihasutna kalak si deban gelah ernembeh ate man Paulus. Ibahanna sada fitnah, ya, mengenai pengajaren Paulus ras pe mengenai Paulus. Ikatakenna nina, maka Paulus encekuraki rumah sembah-sembahen Dewi Artemis. Paulus ngataken patung si ban manusia labo Dibata. Memang, ya, patung e memang me labo dage Dibata, tapi labo lit ikatakenna patung ndai man pengadin, lang. Bage pe ikatakenna maka terancam, ya, terancam gelar Dewi Artemis, lanai ipehaga bage. Ia memang penganut kiniteken nandangi Dewi Artemis. E maka erkiteken si enda teluna, gara pusuh kalak si nterem megisa. Bage me cara Demetrius menjaga usahana, ibahanna fitnah, iberitakenna si lang-lang kerna Paulus. Tentu si enda la pas, bicara kai gia usahana, tentu ia harus kang ia siap guna menerima situasi i ja usahana e banci lanai maju. Ya, memang i bas doni enda sidah nge lit paksa-paksa i bas sada usaha. Banci siumpamaken contohna. Adi gelgel kalak erbinaga mesintik, la kau mekin, adi gundari lanai. Bage pe kalak erusaha mbuka wartel, ya, warung telekomunikasi. Gundari lanai. Degam bage me situasi si harus ialoken sekalak pengusaha, harus siap ia. Senina ras turang si kelewetta, melala kal usaha si banci idah kita janah enggo melala jelma, maka lanai ka bo sada usahana. Si e rikutken reh tinggina biaya hidup manusia, adi sinen pe ku bas Pustaka Si Badia, maka labo ka salah adi lebih sada usahata. Sebab nina kita pe iajuk gelah namaken duitta labo ku bas sada usaha saja ngenca, tapi ku bas piga-piga usaha. Alu bage adi lit usaha si gagal, misalna lit usahata bagian A misalna, ai gagal, ai lit denga usahata si deban, si banci ka iarapken mereken keuntungen man banta. Bage me ia, e makana labo salah adi kita berusaha mengembangken usahata, janah lit ka piga-piga usahata. Si penting usaha e, ya tuhu-tuhu kerina kari banci maba si mehuli ku bas kegeluhenta ras kegeluhen kalak si deban. Bage pe senina ras turang, erbahan usaha memang tuhu labo mesuna. Nah, adi lit ateta usahata, perlu kita keberanian untuk mencoba dan harus siap untuk gagal. Tapi guna mencapai impian deh kam, memang segalanya harus siap. Untuk mewujudkan mimpi kita, mencapai keberhasilan, Labo banci sibayangken untung saja ngenca, ntah berhasil ngenca. Segala situasi harus siap kita ngalokensa. Gagal itu kan biasana sikataken adalah sukses yang tertunda. Arah kegagalan banci kang kita erlajar. Ate kami ngatakenca labo mesuna erbahan usaha, perlu keberanian, perlu keberanian juga untuk gagal. Memang labo gagal siarapken, tapi harus siap pusuhta bahwa apabila gagal pun kita tidak akan mundur. Melala kalak erpengakap adi la mbue sen ntah la melala modal, labo banci mbuka usaha. Kemusilen ianggap sebagai penghalang. La lit sen berarti la lit modal. Adi la lit modal berarti la banci erban kai pe. E me pemikiren jelma daiba. Memang penting nge sen e sebagai modal, tapi labo e menentuken kerinana. Ataupun dengan kata lain, bukan duit segala-galanya. Kemusilen labo penghalang guna maju, ntah pe banci ndatken perubahen. Ya. Melala nge pengusaha si genduari enggo berhasil, i bas gelgel e ia tuhu-tuhu keadaanna nol. Ya, tapi erkiteken lit kininggitenna, ia berusaha alu gigih, dungna banci ia berhasil, dungna banci ia memiliki usaha yang mapan. Bas masa genduari, deba erban usaha tehndu alu ermodalken HP ngenca, situasi si genduari. Ai, binaga ia arah online nina, binaga online nina genduari, me kin. La ia perlu mbayar ruko, ia la perlu mbayar ingan. Ia berhubungen ras toko, pindona gambar-gambar ku toko, bagikenna arah medsos. Ya, transfer kalak, kirim, pindona man toko, kirimna. Dekam gampang e. Tapi memang labo ka semudah membalikkan tangan untuk menjadi maju dan berhasil. Di mana ada kemauan, tentu di situ ada jalan. Ya, adi ninta ya, lau kari berhasil. Kalak kai pe kerina e kang usahana, ninta. Adi kita me leben ngataken salah berhasil, ya tidak akan berhasil. Maka ning kami ndai, kita harus memang berani bermimpi. Mimpi ningen e tentu harus siwujudken arah litna perjuangan dan keberanianta. Maka perlu kita kerinana tuhu-tuhu gigih gelah banci kita punya usaha. Sebab rikutken situasi si genduari memang maun-maun gaji. Jadi cukup makan ningen, cukup kang makan. Tapi megati gajita i bas sada perusahaan, ntah gajita sebagai honorer, ntah gajita sebagai perjuma, ntah i bas perusahaan perkebunan, la ka cukup untuk ngelesken anak-anak. Adi untuk makan, terjeng sekolah, banci saja ka memang, tapi deba anak-anakta mindo les musik, deba mindo les bahasa Inggris, tambahan-tambahan i bas sekolah nari, ataupun kebutuhan-kebutuhan si debanna. E maka arah enda erbahanca harus lit usahata. I bas sekitarta, usaha-usaha si idah kita banci, e me usaha pertanian, jual makanan, tekang deba dekam ahli ia ban kue, arah medsos ipostingna kue-kue si ibahanna. Jadi pengusaha kue. Labo perlu ia buka toko bakery arah rumahna nari, ipostingna bas medsos. Ai situhuna dekam reh sunahna nge kita erbahan usaha ai. Tapi megati, erkiteken enggan, janah pe mbiar ka kita gagal, atau deba mela, erbahanca usaha ndai la banci lit, ntah pe kurang berkembang. Sekitar kita lit ka kalak menjadi pengusaha i bas bidang MLM, asuransi, ras si debanna. I bas kita erban usaha, lit piga-piga si harus iperdiateken kita. Si pertama, usahata e ula bertentangen ras peraten Tuhan. Misalna, kita pengusaha ingan perjudin ataupun erdaya togel misalna. Enda usaha si la ngena ate Dibata. Kita membuka usaha ingan erlagu la mehuli, ntah pe usaha illegal logging, ntah pe usaha buka PS. Ya. Buka PS enda deka melala kang ncedaken anak sekolah. Lanai ate anak-anak e mulih, ya enggo terganggu sekolahna. E si man jagan. Si peduaken, pilih si sesuai ras kengasupenta ntah usaha si tuhu-tuhu ikuasai kita. Tentu banci kang kita tetap erlajar mekin. Mungkin pertama sekali kurang mahir, tapi terus kita erlajar. Nggit ngoge, nggit ngikuti seminar. Banci usaha si tekuni kita reh majuna. Si peteluken, pilih si memang melala iminati jelma. Ya, kai kin usaha si iminati jelma secara umum si idah? E si pilih. Si peempatken, kita harus jujur. Ya, kita harus jujur bas ndalanken usahata. Ula pake terik si la ngena ate Dibata guna memenangken persaingan. Sebab memang persaingan lo banci la lit. Ndai Demetrius, ia erbahan fitnah man Paulus, gelah kalak ula ngadi nukur patungna. E kan trik yang tidak benar. Ia ncedai kegeluhen kalak. Arah terik si ipake Demetrius, teman Paulus si dua ndai ngenanami kiniseran. E maka, ula sipake fitnah guna melawan lawan usahata. Gelah njaga usahata e tetap nggeluh, e la man bahanen. Jujur, alu tetap ernalem man pasu-pasu, bage pe perkuah ate Tuhan. Ya, kita harus jujur. Kalak si jujur tentu ikawali Dibata nge. Bicara sempat gia pagi gagal pertama usahata, adi tetaplah kita jujur, teklah kam, maka keke ka nge. Ngasup nge Dibata mpekeke kita, sebab kuasaNa si mbelinna. Tapi na adina sipake terik si la mehuli, la kita jujur, bicara senembas enda pe kita mungkin naik, tapi dungna pagi hancur kang kita. E maka akap kami bas enda pe, ula kita nggit make kuasa-kuasa gelap sebagai pelaris ntah pe guna memajuken usahata. Si e kerina labo ngena ate Tuhan. I bas kai pe sicidahkenlah rasa takut dan hormat akan Tuhan. I bas kai pe marilah kita mengandalken Tuhan. I bas memajukan usahata pe sitotoken. La perlu ka sipindo pelaris, sipirpiri ka, ai la perlu. Dibata nge uluna pasu-pasu, Dibata nge uluna rejekita. Adi tutus kita, janah terus kita erlajar mengembangken usaha, uga usahata e banci update nina kin. E banci erbahanca usahata e tetap erdalan. Adina ateta ndatken si mehuli tentu harus disertai dengan perjuangan. Jadi perpulungen ni Tuhan, ngena ate Dibata adi kita kerina erusaha. Kembangken usaha si mehuli. Adi lit genduari usahata la mehuli, ai akap kami ula padah terusken. Sebab ai lit istilah kalak Indonesia, uang setan dimakan hantu nina. Artina, adi kerehen senta pe labo i bas si mehuli nari, labo e maba kemalemen ate man banta. Mungkin kebutuhan secara materi terpenuhi, tetapi kosong dalam jiwa. Janah si peduaken idah kami, mungkin kebutuhan secara materi terpenuhi, tapi imbasna ku bas kegeluhen anak-anakta. Ya. Adi sisuan pe lo si mehuli, i bas kegeluhen anak-anakta, reh ka ia la si mehuli. E maka, usaha si mehuli nge man bahanen. Adina litlah kemauanta, la lit jalan si tertutup. Kuasa Dibata cukup mbelin, luar biasa, melampaui gegeh ras kuasa-kuasa apai pe. Asal kita mengandalken Tuhan. Mari, usaha si ibahan kita ula arah e kalak erbahan dosa. Usaha si ibahan kita ula arah e kalak hancur. Tapi arah e kalak ndatken kemalemen ate, kita pe ndatken kemalemen ate. Sebab kita enggo sitandai Dibata e. Adi lit usaha-usaha sekitarta, make terik-terik yang tidak benar, e akap kami ban langa tandaina Dibata. Adi kita enggo sitandai Dibata. Senina ras turang, kebutuhenta memang melala. Tapi adi erdahinlah kita, tetap nge kita ipeliharaken Tuhan. Adi litlah usahata, mari sabar kita, nina kita bahasa Indonesia, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Em akap kami gelah sabar kita, janah tetap sikembangken usaha si mehuli, si la mehuli mari sitadingken. Endam kata Dibata senina ras turang, sinen kai si banci kembangken kita usahata, sipindo gegeh man Tuhan, arah usaha enda kita kerina jadi pasu-pasu. Semangat kita ndahiken usahata. Tetap kita erlajar. Endam si banci ituriken kami, mari ras kita ertoto. Ermengkah ate kami, Tuhan, Kam pegegehi kami arah kataNdu, maka kami harusna sebagai anak-anakNdu tetap ngkembangken usaha si mehuli. Tuhu Bapa, Kam nge si erkuasa, si mediate, si memelihara kami. E maka man baNdu kami ernalem, alu bulat ukur kami, Tuhan, ate kami hanya mengembangken usaha si mehuli saja. Si la mehuli la idadap kami, Tuhan, sebab Kam nge Bapa si badia, si erkeleng ate man kami. Kami anak-anakNdu. Kam labo mpediat kami kekurangen. Adi tutus ate kami erusaha, tek kal kami Kam tetap masu-masu kami, ncukupi kerina si perluken kami. Petetap kal ukur kami kerina perpulungenNdu, gelah usaha kami tetap idalanken kami alu tutus, alu megenggeng, tetap kami mengembangkenca. Pasu-pasuNdu kerina usaha perpulungen, arah e Bapa simpar rejeki kami, kerinana kami nggeluh i bas kecukupen. Bujur Tuhan Dibata, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.